маҕан күҥҥэ көрдөһөн ааттаан эрэбит диэхтэрилэ. Ыһыах күнү буолан, ыһыахпыт ханна да буолбат, бу коронавирус уруйта кэлэн, үрдүк айылабыттан көрдөһөн ааттаан аал уоппутун оттон, үрдүк айылабытыттан өссө төгүл көрдөстөхпүт, ааттастахпыт буоллун диэн алгыс оҥорон эрэбит. Аал уотум умай, умай, умай. Аал уотум иччитэ, былдьабытык, дьоллоох дьабыдьы, күүччүк ылыман, сааҕар чанчык, хатан тэмири бэттэх көрөн мичиккүүн, антах көрөн күлүм аллай. Бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥҥын үрдүк ааккарыҥа сүктэн тураммын, үрүҥ сылгы сиэлинэн көмөй тутан күндүлээн туран көрдөстөҕүм ааттастаҕым буолуохтун. Үөһээ туттар кэҥсиим, аллараа туттар кэҥиргиим, үрүҥ сылгы сиэлинэн өссө төгүл күөмэй туран күндүлээтэм, ааттастаҕым, көрдөстөҕүм буолуохтун. Үрдүҥ айыыларым, Биир аакытыарынан сүктэн, аал уоппуттан көрдөһөн ааттаан, айыы киһитэ аабатах арыылаах алаайыттан айах тутан ааттастаҕым көрдөстөҕүм буолуохтун. Бэттэх көрөн мичик гыныын, антах көрөн күнүм аллайыын, үрдүҥ айыыларым, улуу кырдьаҕастарым, аара санаалаах хотун эдьиийдэрим, Бэттэх харан мичик гынан, антах харан күлүм аллайын. Отонунан олугунаспыт оһуор бичигэ оҕолор, сэбирдэҕинэн симинэспит сэмэй кыргыттар бэттэх харан мичик гынан, антах харан күлүм аллайын диэн өссө төгүл үрүҥ сылгы сиэнин көрдөһөн ааттаһан эрэбин. Күрүлэс куйаас күҥҥэ Ыһыахпыт саҕаламмытынан, ыһыах күнэ буолбутунан бары дойдум дьонун итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн туран үрдүк айыыларбыттан көрдөһөн, ааттаһан эрэбин. Дьонум-сэргэм этэҥҥэ буолун, дьоллоох-саргылаах буолун, тумуу-тумуу Тумуу ыарыы тумуннун, коронавирус ырааҕынан бардын, аастын диэн өссө төгүл көрдөһөн тураммын, үрүҥ сылгы сиэринэн, саха киһитэ быһыытынан, айыы уола быһыытынан ааттаһан көрдөһөн айах тутан көрдөстөҕүм ааттастаҕым буолуо. Барыта этэҥҥэ буоллун, дьонум-сэргэ этэҥҥэ олордуннар, от-мас көҕөрдүн, от-мас сэргээ үүннүн, бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан күн кэнниттэн, алгыс кэнниттэн барыта этэҥҥэ буоллун, доруобай буоллуннар уонна дьонум-сэргэм этэҥҥэ олордуннар диэн. Өссө төгүл үрдүк айыыттан көрдөһөн тураммын Айыы диэтэ аһаабатаҕар ылаа-ылаайытынан айах туттаан буолуохтун. Уонна саха киһитэ быһыытынан уоттаах хомуһунан айах тутан өттүттэн маастастаан буолуохтун. Көрдөспөтөх ааттаспатах ыраатта. Төрөөбүт дойду буоругар төрүт дьоммун кытта сыал ыһан, алгыс этэн, үөрэн-көтөн, дьоллоох-саргылаах олорорум туһугар өссө төгүл бу саҥаһынан айах туттан буолуохтун. Дьэ Буоларбынан тымын сайын кэлбитинэн үрдүк айыыларбыттан көрдөһөн алгыс эттиэҕим Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Барыта этэҥҥэ буоллун диэн айах тутан өссө төгүл арыалаай-алаайынан көрдөстөм-ааттастам буолуохтун. Дьол-саргы тосхойдун, үөрүү-көтүү үксээтин, Коронавирус ыарыыта ааҕынан тумуннун, үрдүҥ ыйыларым көрөн-истэн хараҥаччылыы сылдьын диэн көрдөстөм ааттастаҕым буолуохтун.